Vai mũndũ ũtiaa wini. Once, ndũtia wini. Na yĩ nasũngĩa once, na ndikasũngĩa ĩngĩ. Ndiĩsotia wini na ninya na inie. It is me. Ti kwina na inaa na ngita. Ti kũvama mũna pavomea kĩlavu. Na inie na inie na produce na thi na ina. Na wathi ũsu nĩ wakwa. Na ngakw'a wĩ wakwa. Ona ndũkatw'ĩka wa mwana wakwa. Na nĩona ũngĩ, na nĩnainie mbingĩ, na ingĩ matesyo na sya Kĩkũyũ. So, vai kũtia wini nĩ kũeka ũndũ ũkwĩkaa ũkeka ũndũ ũngĩ. Ndyaeka wini kũla ndaumya kaseti ĩngĩ. Nengĩ netia wini ata ndũmbĩte nine. Bondivenja ndeke ũkambeni no. Na yu nĩ maina ata. Yu ĩ andũ aa makĩtaa kwĩtha mailoboko ũkethĩa mũndũ ndeũmanya kĩla ũkũneenea. Yu ĩ kũeka wini na aketha ndanewa matilio angĩ. Nĩka ata? Ũkanewa wathi ũmwe nĩ Ngai, na aisiekana naku ĩ, ũsyoka ũkaina ũngĩ wĩva? Yu vai kĩndũ kĩtawa kũtia wini. Lakini ndeke kũkũlya mwana asai. Nĩ kyaũ nakyo kĩtonya ũtuma Ngai akola kũnenga wathi? First of all, ndakolete kũnenga. Oh, by the way, nye funny enough, ndungaa wathi kĩla ũtukũ. Nakĩtie kwĩtha neyĩtũka wathinĩ. Yu etha nĩmendaa amba mwona. Kĩndũ kya mbee nye namba, nĩnasema komania virus. Lifeline. Wathi nake. Wathi wanaeka, lakini waema kũtethya. Waema kũndethya. Watethya andũ angĩ. Watethya andũ aingĩ. Ona nĩ mbathi ingĩ ndaaumya. Wathi wa Sembania Kĩseve, nĩ albamu ya mbathi kenda, na ndĩ visa. Wathi ũsu mbona wambathie na ndwaisonenga? Nĩngũnenga w'o, ndikũla ndethaa na alaka maũndũ makwa, nũndũ ndiũkw'o yu. So, ndisembete mũno, ta ngũkw'a ũnĩ, nĩkaombola kĩla ngwenda. Yu so, ndyaeka kwina Bonventure. Na yu mbathi isu ndyaumya. Ndyaumya visa. So, maĩle amba ĩsilya, naĩle amba ĩsilya mbathi isu nũngumya. Nowadays kumya kĩvindi, YouTube. YouTube. Nĩvingwa channel. Na nĩme umya wathi ũmwe wĩkie mavisa wĩkie YouTube. Wĩkie YouTube. Nĩtele, netelange nĩkĩ ũngĩ. Ikathela mbathi kenda. Nĩ kana nambĩĩa ina ingĩ. Ve ona kavinda, kwoou nĩkyo ndĩkwona ndiũkw'o yu. Aye, ndĩkwĩtetea, nĩwĩsĩ yaũ. Ĩno kyu nĩnĩw'aa andũ mainena makethĩa, mai ũkũ understand. Waumĩthya wathi ndũtia wini. Nĩ kũla mũndũ wendaa maũndũ. Bonventure kwa mũndũ wendaa, akaina na ithi viasalanĩ. Nũkwani? Nĩkwotha nĩwona nĩ wina, wina ũmbenefiti. Na ndũnakwata. Ndũnakwata kĩndũ. Ũithi o maũndũnĩ ma ũtavany'a, ũithi maũndũnĩ ma viasala. Ti kwasya waekie wini eta mũndũ ũsu ona iperform wathinĩ wake. My friend. Wathi Ũndaeka wini. Hapana, nĩeka ata ndũmbĩte nine. Thank you, wĩthukĩĩsye kũkwatĩana naitũ nthĩnĩ wa Masanja na Athiani Tuesday edition. Na nĩtawa Boni, kwendana kwake mwĩtu ĩkomanonĩ masanĩ ta asu kĩlungunĩ kĩngĩ o ta kĩthĩwa na mũthenya wa kwela na wĩthukĩĩsya mweli wa ilungu sitũ ila siatĩĩe. God bless you. I wish you all the best. Have a nice ka Tuesday. Ĩkekinya nĩ athũkũmi kawaida, mũtĩ wa lĩlĩ wĩ na kĩndũ wa mũsembi vaa Athiani twĩ vata mũno naku mpaka kesho. Nĩtawa Mũkamba Mũjanja, chuo kya mũthenya. Ĩla mũndũ ũkwenda ũndũ na e na thĩna, ve maũndũ ũtasiasya, ĩ nũneenw'a naĩ, ndwĩthukĩĩasya isu, ambaa ũkwata kĩla ũenda. Mũkamba isye mũndũ ũkwĩtũũa ndasakũaa kyoo.